Ahora es de noche. Hola a todos por ahí. Son casi las 6:30. Hoy es martes. Hoy estamos a 10. No, hoy estamos a 7, 8, 9, 7 de diciembre. Aquí está Ed. No se ve nada. Ríete, Ed. Yo puedo verte. Pero mira, se ve acá el fueguito. Está a 74 grados ahora mismo. Bien rico. Ahí todo el mundo, mira, no se ve, pero mucha gente con las decoraciones de Christmas. Y guys, yo dije que iba a decorar el RV, pero que va. I thought that I did have my Christmas here, but I don't. No sé, no lo veo aquí. Pero, él trajo las lucecitas para ponerla, pero no puso nada.